Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Fa inna khairal hadithi kitabullah wa khairal hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar, amma ba'du. Sadhâjâ jemaah muslimat Al-Kautsar, tor sadhâjâ hadirin hadirat, mustami'in mustami'at rahimana wa rahimakumullah. Ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sami-sami ngonjhughâghi rasa syukur dâ' ka hadiratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna sampè' sa'at mangkèn bân moghâ-moghâ saterrossa bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ tetteppa sami-sami kèngènga rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân kèngènga syafa'atèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. È dhâlem parpangghiyân sa'at mangkèn, bhâdhân kaulâ akan menyampaikan pan-saponapan isi, pan-saponapan dhâdhâbun, baik ka'dinto dhâdhâbun dhâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâdhâbun dhâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tor jhughân dhâdhâbun dhâri para ulama, para sahabat, para tabi'in, para tabi'it tabi'in, sè ka'dimma ka'dinto tertulis sadhâjâna di dalam kitab Nasaihul Ibad. Bhâdhân kaulâ langsung akan membahas, membicarakan pada bab kedua. Bab pertama ka'dinto èngghi aropa'aghi pembukaan. Jadi, seterusnya ka'dinto langsung jhâ' sakènga, langsung kembali kepada isinya. Isi dari kitab Nasaihul Ibad. Sè ka'dimma neng è parpangghiyân sa'at mangkèn ka'dinto aropa'aghi babus sana'i. Èngghi ka'dinto bab tentang as-sana, tentang puji-pujian, tentang jhâ' sakènga'a, tentang pamojhina bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parnyo'onan-parnyo'onanna bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, otabâna hal-hal yang merupakan inti dhâri essèna odi' tor kaodi'ân bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Sè ka'dimma è dhâlem bab ka'dinto, wa fihi thalathuna mau'izatan. È dhâlem bab ka'dinto, thalathuna mau'izatan, terdapat 30 parèngeddhân, 30 dhâdhâbun. Arba'atun akhbarun, sè pertama èngghi ka'dinto akhbar, otabâna khobar. Wal baqi atsarun. Bân sakarèna dhâri sè 30 ka'dinto, pa'-empa'na aropa'aghi akhbar, aropa'aghi khobar, bân sakarèna berarti 26-ra ka'dinto, atsarun èngghi ka'dinto atsar. Wa na'ni bil akhbari, bân sè bhâdhân kaulâ maksod dhâbuna kèyaè musannif ka'dinto. Sè èmaksod kalabân akhbar ka'dinto, aqwalun Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, èngghi ka'dinto dhâdhâbun-dhâdhâbunna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa bil atsari, bân sè èmaksod atsar èngghi ka'dinto aqwalus sahabati, èngghi panèka dhâdhâbun-dhâdhâbunna para sahabat, wat tabi'in, bân dhâdhâbun-dhâdhâbunna para tabi'in. Faminhu, bân dhâri hal ka'dinto, fal maqalatul ula, dhâdhâbun sè pertama, èngghi ka'dinto, minal munabbihati, èngghi ka'dinto dhâri cem-macemma bâdâna parèngeddhân. As-sana'iyati, èngghi ka'dinto sè tergolong sebagai peringatan, sè sebagai parnyo'onan, pamojiyân dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma ruwiya 'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, èngghi ka'dinto è antarana sè èdhâbuwâghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, jâ' saongghuna Rasulullah ka'dinto adhâbuwâghi. Kadhi ponapa dhâbuna Rasulullah? Khoslatani, bâdâ duwâ' macem hal, bâdâ duwâ' parkara. La syai'a afdalu minhuma. Sè duwâ' parkara ka'dinto, la syai'a afdalu minhuma. Sobung parkara sè lebbi bhâghus ètèmbhâng dâri duwâ' parkara ka'dinto. Ponapa duwâ' parkara sè èmaksod? Al-imanu billah, sè partama èngghi ka'dinto iman dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi ka'dinto sè partama, parkara sè palèng bhâghus bân sè tadâ' bhândhinganna kabhâghusânna, èngghi ka'dinto sè partama, kaimananna bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi ka'dinto bâdâna cekka'na imanna bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka ajunanna Allah ka'dinto patot bân sakodhuna disyukuri kalabân samporna, disyukuri kalabân sè saongghu-ongghuna. Sopajâ ponapa? Sopajâ kaimananna bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ manabi èsyukuri, insyaallah bhâkal atamba. Karna ponapa? Karna kaimananna manossa ka'dinto yazidu wa yanqusu, bisa atamba, bisa jhughân berkurang. Bilâ ampon atamba, insyaallah, ibadah bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ bisa lebbi mantep. Tapè, na'udzubillah, mon pas ollè tekkor ghân sakonè' kaimananna, sè asalla abâ' ka'dinto tako' kaangghuy ngalakonè ma'siyat, bisa-bisa kalabân tekkorra kaimanan ka'dinto, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ pas bângal ngalakonè kama'siyadhân. Abâ' ka'dinto ghi' iman sekken, tako' kaangghuy ngalakonè karocèyan, tako' kaangghuy ngala'a ha'na orèng. Tapè pas bilâ kaimanan ka'dinto kotor otabâna tekkor, bisa-bisa abâ' ka'dinto bhâkal ghâmpang kaangghuy ngalakonè kama'siyadhân, bisa ghâmpang kaangghuy ngala'a ha'na orèng, bisa ghâmpang kaangghuy nyakè'è orèng laèn. Ka'dinto tergantung kadhi ponapa cekka'na kaimananna bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè partama ka'dinto, sè tadâ' parkara sè lebbi otama èngghi ka'dinto, al-imanu billah. Ajâgâ kaimananna bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè kapèng duwâ', wan naf'u lil muslimin. Bân aparèng manfaat lil muslimin, dâ' ka sesama muslim. Bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ kaangghuy dhâddhi orèng sè palèng bhâghus, dhâbuna Rasulullah, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Palèng bhâghussa manossa èngghi ka'dinto orèng sè anfa'uhum linnas, orèng sè palèng bisa aberri' manfaat dâ' ka orèng laèn. Kadhi ponapa manfaat sè bisa èparèngaghi abâ' dâ' ka orèng laèn? Èngghi, ghân ka'dimma bisana. Andi' èlmo, kadhi ponapa èlmona sè bisa bermanfaat dâ' ka orèng laèn. Andi' harta, kadhi ponapa jhughân hartana sè èkaandi' bâ'-abâ'ân ka'dinto bisa jhughân bermanfaat dâ' ka orèng laèn. Bisa kaangghuy membantu orang yang kurang mampu, bisa kaangghuy èsombhângaghi kaangghuy amal jariyah pembangunan masjid. Misalnya masjid ka'dinto ampon jeddhingnga korang saè kadhi ponapa, diberikan harta kita untuk memperbaiki jeddhingnga masjid tor samacemma. Paghâr ampon bâdâ sè rèyot misalnya. Kadhi ponapa kita jhâ' ya'-lèya' kaangghuy beramal jariyah, kaangghuy nyombhâng perbaikan pagar misalnya. Ka'dinto sadhâjâna bentuk manfaat yang bisa kita berikan. Langkong-langkong jhughân ka'dinto linnas. Manfaat dâ' ka orèng laèn. Ta' bânnè laju dâri èlmo malolo, bânnè laju dâri harta malolo. Misalla, abâ' ka'dinto andi' kemampuan panèka, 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 tor samacemma. Dhâddhi, bagaimana kita menggunakan kemampuan kita agar bisa bermanfaat kepada orang lain. Dhâddhi ka'dinto. Baik ka'dinto bil maqali, kalabân dhâdhâbun. Nah, ka'dinto. Manfaat di antarana ka'dinto kalabân dhâdhâbun bil maqal. Kadhi ponapa manfaat dâri segi dhâdhâbun? Èngghi macem-macem. Bâdâ orèng mènta bâlâi masalah panèka, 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 èbâlâi. Bâdâ orèng berkonsultasi masalah hukum. "Dhu, Pak Ustad, kadhi ponapa hokomma panèka, panèka, panèka?" "Oh, hokomma jârèya, carèya, carèya, carèya." Dhâddhi, apa namanya, meletakkan hukum sesuai dengan porsinya. Karena ponapa? Karena ca'èpon sè na'-kana' samangkènna, kita di dalam bersikap harus selalu objektif. Dhâddhi, objektif ka'dinto, kadhi ponapa kita bersikap, mon sè lakar bhendher, mon sè lakar sesuai kalabân ketentuan-ketentuan yang ditentukan kebenarannya, èngghi tetep kita benarkan. Tapi jangan subjektif. Subjektif ka'dinto, marètong orèngnga. Cangkolang-cangkolang, bâdâ ustad ngalakonè kasala'an sapanèka, sapanèka, bâdâ kèyaè ngalakonè kakalèrowan sapanèka, sapanèka. Dhâddhi, tekka'a kèyaè sakalè, mon lakar sala secara hukum, èngghi jhughân sala. Tekka'a ustad, mon lakar sala secara hukum, èngghi tetep sala. Mon pas memandang secara subjektif, otomatis polana sè ngalakonè orèng awam, orèng budhu, tekka'a ngalakonè kabhendherran, tekka'a ngalakonè kebenaran, pas èangghep sala. Polana sè ngalakonè orèng budhu. Dhâddhi ka'dinto sè èkoca' subjektif. Tidak sesuai dengan landasan hukum yang ada. Bil maqali. Baik ka'dinto manfaatnya bil maqal dengan perkataan, au bil jahi, atau dengan kedudukan. Pada saat seseorang mempunyai pangkat, mempunyai jabatan, juga ka'dinto dituntut bagaimana supaya jabatan tersebut bisa bermanfaat kepada orang lain. Karena ponapa? Karena bâdâ sebagian-sebagian orèng ka'dinto di dalam mencari jabatan, di dalam mencari pangkat hanya untuk memperoleh keuntungan terhadap dirinya sendiri. Dhâddhi, ta' marètong kadhi ponapa kawâjibhân sè kodhu èkalako, malah sè èparètong kadhi ponapa ha'na bisa èkaollè. Ha'na sè kèra'a lekkas tèbâ dâ' ka abâ'. Ta' èparètong ponapa abâ'na dhibi' ka'dinto ampon melaksanakan kewajibannya ponapa bhunten, ka'dinto ta' èparètong. Sè èparètong sè penting bisa ngontongngaghi dâ' ka abâ'. Au bil mali, atabâna kalabân harta, manfaatta kalabân harta, èngghi ampon lastarè conto'aghi ghellâ'. Au bil badani, atabâ jhughân aparèng manfaat bil badani kalabân anggota badan. Kadhi ponapa anggota badan ka'dinto? Èngghi èkabhu tolong-nolongè. Bâdâ tatangghâna roma bârâ' akarjâ'â, misalnya. Abâ' ka'dinto, èngghi nyombhângnga sapèna mè' ta' kèra, nyombhângnga embi'na mè' ta' kèra. Èngghi nyombhâng lalakon. Nyombhâng kecap, nyombhâng akecap. Dhâddhi, kadhi ka'dinto. Bâdâ roma lao' mabâdâ'â haul, misalnya. Èngghi abâ' ampon ta' bisa abhânto kalabân harta, èngghi kadhi ponapa? Abhânto kalabân tenaga, abhânto kalabân pèkkèran. Sè penting pokok jhâ' abhânto manglo. Polana sè palèng ghâmpang èngghi panèka lakar mamanglo. Bilâ ta' sesuai dengan pikirannya sendiri, èpanglo. Padahal ta' noro' andi' lalakon, ta' noro' andi' karjâ jhâ' sakènga. Ka'dinto. Aparèng manfaat kalabân bhâdhân. Èkabhuto di dalam masalah pertanian, abâ' ka'dinto mampu kaangghuy abhânto, mampu kaangghuy nolongè. Èngghi, kadhi ponapa abâ' ka'dinto nolongè. Tinggal sanajjhân cara parètonganna ngala' dârebbhân, ka'dissa' jhughân memberikan manfaat. Memberikan manfaat. Bahkan mon dârebbhân ka'dinto kan cara parètonganna sama-sama memberikan manfaat. Orèng sè bhuto lalakonna bisa marè, orèng sè alako èngghi ollè bâjârânna. Dhâddhi, jhâ' sakènga kadhi ka'dinto ampon. Sama-sama bisa memberikan manfaat. Bân è dhâlem hal ka'dinto, selama ka'dinto jhâ' kosènè ka masalah ibadah. Ghân è dhâlem parkara sè èkèngèngaghi, parkara sè ta' èlarang è dhâlem aghâma, ka'dinto jhughân dhâddhi ibadah. Ca'na parètonganna tekka'a nolongè nyolè' ka tegghâl misalnya. Ka'dissa' jhâ' kan anggep jangan diremehkan. Ibadah ka'dissa'. Manabi èniyattaghi sopajâ bisa dhâddhi syarat kaangghuy alako ibadah dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto jhughân dhâddhi ibadah. Mèla dâri ka'dinto, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbuwâghi, "Man asbaha la yanwi dzulma ala ahadin." Sapa-sapa orèng sè memulai, ka'dinto manabi arti secara bahasanya, sè mulai ghu-lagghu, ta' aniyat dengki dâ' ka seseorang, ta' aniyat kaangghuy ngalakonè kadhaliman terhadap seseorang. Ghufira lahu, ghufira lahu ma jana. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal nyapora dâ' ka dhusa-dhusana sè, sakènga acara parètongna, dâ' ka dhusa-dhusana sè dhâmmang, dosa-dosa yang ringan. Selama dhusa sè èkalako ka'dinto bânnè dhusa-dhusa sè rajâ. Pangapora-pangaporana, ghu-lagghu onèng-onèng temmo arasanan orèng. Jhâ' mangkaddhâ dâri romana entar ka bârung sajjhâna lè-mellèya tatemmo bân tatangghâna, tatemmo bân kancana. Ju'-toju'. Pas onèng-onèng sè èkarasan, "Iyâ, ta' iyâ, mon roma bârâ' ro cara rowa, iyâ, yâ, mon roma tèmor ma' cara rowa, ta' iyâ." Terros èkarasan, èkarasan, èkarasan. Dhâddhi, kadhi ka'dinto, insyaallah, kalabân cara memberikan manfaat kepada orang lain, insyaallah hal-hal kadhi ka'dinto jhughân bisa èsapora sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, kadhi ka'dinto, sè penting cara parètonganna bânnè urusan masalah dhusa rajâ. Oh, mon urusan dhusa rajâ, urusan matè'è orèng, urusan azina. Pas ètobhâdhâna kalabân coma abhânto matoron ghedhâng, misalla. Mè' cara parètonganna ta' cokop. Dhâddhi, kadhi ka'dinto. Dhâddhi, èsapora sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa man asbaha yanwi nusratal mazlumi," bân sapa-sapa orèng sè mulai awal, mulai bâkto pagi, yanwi nusratal mazlumi, aniyat apangara kaangghuy aparèng partolongan dâ' ka orèng-orèng sè èkaniyajâ, dâ' ka para mazlum, dâ' ka orèng-orèng sè èkadhâlimè orèng laèn. Terros jhughân aniyat wa qada'a hajatil muslim, bân niyat abhânto matakabbul, matekka dâ' ka hajhâddhâ sesama muslim, kanat lahu ka ajri hajjatin mabruratin. Kanat lahu ka ajri hajjatin mabruratin. Maka hal sè kasebbhut ka'dinto bhâkal kèngèng ghânjhârân dhi-kadhiyâ ghânjhârânna hajji sè mabrur. Dhâddhi ka'dinto ampon ollè ghânjhârânna, sakèng pagghun ta' bisa èsebbhut hajji. Tekka'a ollè ghânjhârânna hajji, pagghun ta' bisa èkoca' hajji. Karna ponapa? Karna lakar ta' ngalakonè hajji. Èngghi mon lakar ampon lastarè ngalakonè hajji, èngghi berlipat-lipat, abâ-tamba anona, ponapa nyamana, ghânjhârânna, ghânjhârânna hajjina, ghânjhârânna ngalakonè nusratal mazlum, aparèng partolongan dâ' ka orèng-orèng sè dizalimi, bân matekka hajhâddhâ sesama muslim. Wa qala alaihi salatu wassalam, bân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbuwâghi, "Ahabbul ibadi ilallahi ta'ala," kabulâ sè palèng èkasennengngè, kabulâ sè palèng dicintai sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto anfa'un nasi linnasi, èngghi ka'dinto orèng sè palèng bisa aberri' manfaat dâ' ka orèng laèn. Dhâddhi, sajân bânnya' manfaat sè bisa èparèngaghi dâ' ka orèng laèn, èngghi sajân bânnya' kecintaan Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka orèng sè kasebbhut. Dhâddhi, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ untuk memberikan manfaat kepada orang lain, jhâ' pèra' nilai dâri cara parètongan ibadah malolo. Jhâ' pèra' laju parètong dâri urusan masalah ibadah malolo. Ghân aberri' pendapat manabi lakar sakèrana diperlukan, èngghi ka'dinto jhughân bisa dhâddhi pemberian manfaat bân ka'dinto akan bernilai ibadah. Tinggal pajuwâ ta' pajuwâ pendapatta bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto jhughân tidak akan mengurangi dâ' ka nilai kamanfaatanna. Ètoro' ta' ètoro'a, sè penting kadhi ponapa kita sudah memberikan yang terbaik. Wa afdalul a'mali, bân palèng otamana lalakon, palèng otamana amal, èngghi ka'dinto, idkhalus sururi ala qalbil mu'min, èngghi ka'dinto mamaso' kasennengngan, mamaso' kabhunga'an, ala qalbil mu'min, dâ' ka atèna orèng-orèng sè beriman dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aparèng kasennengngan, mamaso' kasennengngan kadhi ponapa kita bisa membahagiakan orang lain. Èngghi kalabân cara parètongan, kasennengngannya ka'dinto, kasennengngan sè èkaridhâi sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon kasennengngan-kasennengngan sè ta' èkaridhâi Allah, èngghi ta' anu ka'dinto, mala bânnè pèra' ta' ollè ghânjhârân, mala ollè bhâbhândhun dâri ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idkhalus surur, mamaso' kasennengngan. Masenneng dâ' ka atèna orèng laèn. Yathrudu anhu ju'an, sala sèttong contona èngghi ka'dinto menolak bâdâna rasa lapar dâ' ka orèng sè kasebbhut. Artèna kadhi ponapa? Èngghi mon lakar ampon onèng jâ' tatangghâna bâdâ sè cangkolang-cangkolangnga kakorangan. Èngghi kadhi ponapa? Abâ' ghân ka'dimma kellarra aparèng bhântowan. Ta' bisa abhânto sakampèl, èngghi abhânto saghântang. Ta' bisa abhânto saghântang, èngghi abhânto sakilo. Ta' bisa abhânto sakilo, èngghi abhânto sè penting kadhi ponapa orèng sè kasebbhut nalèkana ta' andi' sè ètana'a, kadhi ponapa èbhânto tekka'a ghuna satana'an. Ka'dinto jhughân maso' bâgiyân dâri idkhalus surur. Yathrudu anhu ju'an, èngghi ka'dinto abhânto nola'aghi kalaparanna, artèna kakoranganna. Polana mon samangkèn sadi' ta' andi'na orèng mon samangkèn rassana sobung sè èkosènè'è kalaparan. Polana ponapa? Mon jhâman samangkèn panèka, urusan fakir, urusan mèskèn, rassana sobung ampon, sobung. Sè èkoca' mèskèn panèka èngghi cara parètonganna, sè èkakana samangkèn andi', sè èkakana lagghuna tadâ'. Panèka sè èkoca' orèng mèskèn. Sè èkoca' orèng fakir, sè èkakana samangkèn bâlâkka' ghi' tadâ'. Tadâ'na bânnè sakèng anu, ta' andi', ta' andi' sè èkakana samangkèn. Artèna cara parètonganna èsebbhuttaghi kalabân istilah, ghi' kar-kar colpè' sè èkakana samangkèn, nyarè samangkèn. Ka'dinto fakir. Mèskèn, èngghi sè èkakana samangkèn andi', sè èkakana dhâggi' otabâ sè èkakana lagghuna ghi' tadâ'. Samangkèn ampon sobung. Sè bânnya' èngghi orèng sè kakorangan. Karna ponapa? Èngghi karna dhâng-sakadhâng kakorangan. Abâ'na kellar andi' sapèda motor, korang. Dâ' remma jhâ' sakènga kellar mellè mobil. Èparèngè kellar mellè mobil, korang, jhâ' sakènga èparèngè kellar ampon sacem-macem, cem-macemma. Cara panèka èngghi ta' ponapa nyamana, ta' qonaah, ta' narèma atas paparèng-paparèng dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhi ka'dinto. Sè kapèng duwâ'na, au yaksyifu anhu karban, atabâna nyeggâ'âghi dâri orèng sè kasebbhut karban dâri kasossa'an. Artèna, nola'aghi dâ' ka kasossa'anna orèng. Artèna, kadhi ponapa orèng-orèng sè sossa, dengan usaha kita orèng sè kasebbhut bisa ta' sossa polè. Kadhi ponapa orèng sè sossa, dengan pemberian kita orèng sè kasebbhut bisa ta' sossa polè. Èngghi kadhi ponapa carana? Èngghi bânnya', tergantung jenis kasossa'anna. Bâdâ orèng sossa polana è dâlem masalah ponapa ta' èngghi? Bânnya' polana masalah kasossa'an-kasossa'anna, dâri bânnya'na kosè la ghâlâ-loppaè sè nyebbhut. Sossa polana ana' ta' pernah èpondhuk, misalnya. Ana'na buru èpamondhuk, pas ternyata ta' pernah. Naudzubillah, moghâ-moghâ potra-potrèna bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ bilâ èpamondhuk, moghâ-moghâ perna'a. Dhâddhi, ana'na ta' pernah èpondhuk. Ana'na ta' semangat kaangghuy nyarè èlmo. Ka'dinto kan maso' bâgiyân masalah. Nah, di situ kita tampil bagaimana kita memberikan saran sopajâ kasossa'anna orèng sè kasebbhut bisa èlang. Otabâna karèkongan. Rèkong è dâlem masalah, èngghi masalah kabhutowan odi' rè-saarè. Abâ'na dhibi' berpenghasilan sangat sedikit, sementara kewajiban sè kodhu dilaksanakan tiap harinya èngghi cokop bânnya'. Penghasilan sekian-sekian, sakèng sè kodhu tangghung abâ'na dhibi', binèna, ana' lèma', ana' pèpètto' misalnya, tangghung. Sementara penghasilannya cara parètongan akal tidak mencukupi. Ka'dinto kan jhughân maso' bâgiyân dâri cem-macem kasossa'an. Nah, dâri hal ka'dinto, kadhi ponapa kita tampil sopajâ bisa menghilangkan kesusahan orang lain, bagaimanapun caranya, yang penting menggunakan cara-cara sè èridai sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au yaqdi lahu dainan, otabâna orèng sè andi' kasossa'an aropa hutang piutang, yaqdi lahu dainan. Otabâna èserra'aghi, èbâjârraghi otangnga. Ngèdhing kabhâr jhâ' tatangghâna sè bârâ', lao', tèmor, dâjâ. Tatangghâna sè roma dâjâ, misalnya, andi' otang, rajâ otang. Pas bâdâ abâ' bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, kellar mon abhântowa. Bisa mon abhântowa, logghâng mon abhântowa. Pas ngèrèng bhânto kaangghuy alonasè otangnga orèng sè kasebbhut. Yaqdi lahu dainan. Alonasaghi mon lakar ka orèng laèn, mon lakar andi' otang ka abâ'na dhibi', èngghi ridhâ'aghi. Tinggal pon otangnga sampèyan sè ka kaulâ rowa sabbhân, jhâ' pèkkèrè polè, kaulâ ridha. Ponapa polè pas teppa'na bulân Ramadan. Adhu, ampon berlipat-lipat ghânjhârânna. Molaè bulân Rejjeb bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto ampon cara parètongan kasarra ampon dimanja kalabân ghânjhârân sè berlipat-lipat. È bulân Rejjeb, alako ibâdâ sakalèyan, èghânjhâr 70 kalè. Dhâddhi, mon asadhâka 1.000 ropèya, ka'dinto èghânjhâr dhika-dhiyâ asadhâka 70.000. Bulân Sya'ban, ongghâ 10 lagghi', dhâddhi èkalèyaghi 80. Asadhâka 10.000, langsung ta' gung-tanggung, ghânjhârânna padâna asadhâka 800.000. Dan kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, tekka'a andi' pèssè 800.000, rassana kèr-pèkkèran sè èkasadhâka'a. Kèr-pèkkèran. Kèr-pèkkèran. Tekka'a andi'â sakalè, kèr-pèkkèran sè èkasadhâka'a. Ponapa polè, èpèkkèr, "Adhu, la para' powasa'an rè." Para' powasa'an. Bâdâ orèng ngambâ' amal. Ta' langkong dâ' ka pengendara roda dua sè dâri tèmor, èso'ona kaikhlasanna kaangghuy aparèng amal. Cedhuk ka pèssèna. Ngala' teppa' 5.000-an. Nyarè polè ka dâlem, mè' bâdâ 2.000-an. Nah. Nyarè, nyarè, nyarè. Akhèrra nemmo 1.000 èsabâ'. Alhamdulillah. Pas du'ana, du'ana luar biasa, ko sènè'è, du'ana orèng sè narèma amal jariyana. Moghâ-moghâ maso'a sowarghâ bân sapèda-sapèdana. Nah, dhâddhi, kadhi ka'dinto. Nah, rajâ du'ana ghi' wis terros. Ghi' pèndhâna mon ghi' 1.000. Ampon ghi' nyarè sè alèngker, pèssè kernèng. Èontallaghi aghulu ta' ètemmo. Sè ngambâ' ko sè la-ghâlâ ngoso'. Jhâ' nènto sempat. Dhâddhi, pas ghâgghâr obângnga, alèngker, aghili ka pèngghir ta' dhuli temmo sè 500 ropèya. Saèngghâna pas posang èdu'aaghi, "Moghâ-moghâ, mator sakalangkong, moghâ-moghâ maso'a sowarghâ bân salebbâr-salebbâr." Ka'dinto. Nyontowaghi dhâbuna Kèyaè Sudarisman Hasan. Nah, dhâddhi kadhi ka'dinto. Nah, ka'dinto sè bhâghus. Jhughân saterrossa, wa khoslatani, bâdâ duwâ' parkara jhughân ghellâ', duwâ' parkara sè tadâ' jhung lebbiyân bhâghus. Sè ka'dinto sè kapèng duwâ'na, wa khoslatani la syai'a akhbatsu. Bâdâ duwâ' parkara jhughân sè duwâ' parkara ka'dinto sobung sè lebbi jhubâ' dâri duwâ' parkara sè kasebbhut. Ai anjasu artèna sè lebbi kejji, lebbi najis. Ponapa parkara, duwâ' parkara sè palèng jhubâ'? Èngghi ka'dinto, minhuma asyirku billah. Èngghi ka'dinto syirik dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syirik dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhi ponapa sè èkoca' syirik? Èngghi menyekutukan Allah, nganggep bâdâ bhârâng laèn, nganggep bâdâ makhluk laèn sè dianggap sama seperti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misalla contona, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, èngghi mon bâbinè'an sello' hias ka'dinto. Mon lalakè'an pona bâdâ sello' akèk, peros, yakut, tor samacemma marjan. Bânnè marjan sè biyasa èkaghâbây bhiddhâng. Marjan batu permata. Nah, dhâddhi ka'dissa' pas nyangghuy. Bilâ nyangghuy, ternyata pas tegghu. Tegghu, èkello' apoy, pagghun ta' golècèt. Èkennèng laddhing ta' loka. Nah, dhâddhi ka'dinto macem duwâ', bânnè pas ta' kèngèng, bânnè pas ta' kèngèng. Ka'dinto parètonganna, mon pas yakin jhâ' sè mategghu, sè masalamet ka'dinto Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto ta' syirik, bhunten. Mon pas yakin jhâ' sè masalamet ka'dinto sello'na, sè mategghu sello'na, nah, ka'dinto bhuru èkoca' syirik. Saka'dinto jhughân. Bânnya' ka'dinto, bânnè pèra' masalah sello' malolo. Polana Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng keistimewaan dâ' ka batu-batu tertentu, dâ' ka batu akèk, dâ' ka batu marjan, yakut, bahkan samangkèn ka'dinto yang lebih terkenal è jhâman-jhâman samangkènna èngghi ka'dinto bâdâ sè èkoca' batu giok, bâdâ batu ginsamyong. Sè ka'dimma batu ka'dinto memang diberi keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè pangapora, pangaporana. Bâtona èkala', teppa'na cangkolang, teppa'na sakè' cèthak, èdheddhellaghi, sakejjhâ' aghi' bârâs. Ka'dinto bânnè sello'na sè mabârâs, tapè Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng keistimewaan dâ' ka sello', saèngghâna orèng sè sakè' cèthak bisa bârâs. Mon yakin jhâ' kadhi ka'dinto, èngghi ta' syirik. Mon pas keyakinanna yakin jhâ' sello'na sè mabârâs, ka'dinto sè syirik. Saka'dinto jhughân dâlem urusan atamba. Baik ka'dinto ka dokter otabâna ka dhukon pècet. Entar ka dokter sakè' ponapa, sakè' emma. Asuntik, pas onèng-onèng kadhâggi'ânna, alhamdulillah, bârâs. Pasèra sè mabârâs? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè dokterra sè mabârâs. Saèngghâna pas pasienna ngoca' dâ' ka dokter, "Eh, Pak Dokter, ampèyan nyaman ongghu, ta' èngghi?" Wah, ma' èkoca' nyaman dâ' remma. Jhâ' sè mabârâs Allah Subhanahu wa Ta'ala, pas sè narèma pèssè bâjârânna ampèyan. Èrèken nyaman, ca'na sè pasien dâ' ka dokterra. Ghi dokterra ta' kala cerdas. Èngghi mon ampèyan langsung terro tapangghiyâ dâ' ka ajunanna Allah, silahkan. Artèna, dina mon ta' atambâ'â, tekka alamat iyâ bhâi la ta' arapa jhâ' sakèng cara kasarna. Dhâddhi, kadhi ka'dinto. Asyirku billah, syirik dâ' ka ajunanna Allah. Ka'dinto, parkara sè sobung lebbi jhubâ' dâri ka'dinto. Sè partama, sè kapèng duwâ'na. Wad-durru bil muslimin, bân aparèng kamodharatan dâ' ka orèng-orèng Islam. Aparèng kamodharatan di dalam beberapa hal, di dalam banyak hal. Masossa orèng, mamalarat orèng. Sè sakodhuna bisa èpaghâmpang, èpamalarat. Sè sakodhuna èpanyaman, orèng laèn èpata' nyaman kalabân lalakonna, kalabân tingkahnya. Sè biyasana orèng laèn aman damai, terganggu kalabân lalakonna, kalabân sikapnya, kalabân ampon tindakannya. Dhâddhi, kadhi ka'dinto jhughân merupakan parkara sè sobung sè lebbi jhubâ', dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ètèmbhâng Sè marèng ka'dinto. Baik ka'dinto aparèng kamodaratan fi abdanihim, di dalam badan-badannya. Dâ' ka bhâdhân-bhâdhânna secara fisik. Èsakè'è bhâdhânna ka'dinto kan aparèng kamodaratan. Jhughân wa amwalihim, bân è dâlem harta-hartana. Hartanya dirampas. Hartana pon ta' èrampasa pas èrosak. Nah, dhâddhi kadhi ka'dinto. Fa inna jami'a awamirillahi ta'ala, karna saongghuna sadhâjâ parènta-parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala, tarji'u ila khoslataini. Èngghi ka'dinto abâli polè dâ' ka duwâ' macem parkara sè kasebbhut. Dâ' ka duwâ' macem parkara. Ponapa parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala sè kembali kepada duwâ' macem parkara? Èngghi ka'dinto sè partama, at-ta'dhimu lillah, èngghi ka'dinto. Èngghi ka'dinto ponapa nyamana? Ta'dhim dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, amolja'aghi dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. At-ta'dhimu lillah, ta'dhim dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhi ponapa sè èkoca' ta'dhim dâ' ka ajunanna Allah? Èngghi minimal bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ iman bân takwa dâ' ka ajunanna Allah. Sè èkoca' iman parcajâ dâ' ka ajunanna Allah, sè èkoca' takwa èngghi ka'dinto imtithalu awamirillah wajtinabu nawahihi. Ajhâlânnaghi dâ' ka pan-ponapan sè èparènta'aghi Allah, bân ajhâuwi dâ' ka pan-ponapan sè èlarang sareng ajunanna Allah. Ka'dinto sè èkoca' ta'dhim dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân ngagungngaghi dâ' ka asmana Allah, dâ' ka lafdzul jalalah, dâ' ka kalimat-kalimat sè molja. Ka'dinto èagungngaghi. Kadhi ponapa contona? Misalla bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ajhâlân è lorong onèng-onèng nangalè bâdâ lafat asmana Allah. Baik ka'dinto ampon nangèng undangan-undangan. Bhâdhân kaulâ segghut menghimbau dâ' ka orèng-orèng, terutama dâ' ka alumni-alumni, supaya ketika akan membuat undangan, jangan meletakkan lafat Allah di dalam undangan tersebut. Karena ponapa? Karena dhâng-sakadhâng, bilâ pon lastarè, èbuwâng sè undangan. Bilâ èbuwâng, otomatis bâdâ è bâbâ. Bilâ bâdâ è bâbâ, orèng-orèng lèbât alèngkaè. Ka'dinto akan jadi dosa jariyah. Dosa sè ros-terrosan bhâkal tèbâ dâ' ka abâ'na dhibi'. Dhâddhi, tinggal tekka'a kosè, "Wah, undanganna jârèya tidak Islami," wah. Tinggal è dâlem hal panèka, jangan sampai tekka'a kosè secara Islami, mon pas pada akhirnya menghinakan lafdzul jalalah, ka'dinto jhughân bhâkal madhâtengngaghi kabhendhuwân dâri ajunanna Allah. Dhâddhi, undangan jhâ' kosè yang insya Allah akan kami laksanakan pada dengan mengharap rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinggal ka'dinto, lebih baik ditiadakan saja. Karena sobung sè bisa menjamin surat tersebut ka'dinto aman. Dhâddhi, obbhâr saè, saè obbhâr. Tinggal jhâ' kosè obbhâr undanganna, pon kala' lafat Allahna obbhâr. Ghânèka pon untuk mengamankan. Ghi padâ bhâi bân lambâ' bâdâ taon, sekitar taon 95. Dan kaulâ ghi omor-omor sekitar 14 taonan ka'dinto. Ada informasi di dalam berita ka'dinto, orèng Israel, orèng Israel ka'dinto andi' pabrik sandal, sandal apa sepatu pokok urusanna soko mana. Karena èjhuwâlâ dâ' ka negara-negara Muslim, pas sè sandalla ka'dinto salajâ ètolès Allahu, salajâna ètolès Muhammad. Èngghi ta' paju. Tidak. Sajjhâna pangarana ingin mengambil pasaran orang-orang Islam. Terro paju, "Oh, arèya sandal sè palèng molja, mellè engko'," iku pangarana mungkin. Tapi ternyata, èngghi, jhâ' sènga' songko' kan saè, bhâdhâ bâdâ è attas. Kan cangkolang-cangkolang kan kalambhi bhâi ghi' bhâdhânan ka'dinto. Sanajjhân ampon korang sopan. Dhâddhi, kadhi ka'dinto. At-ta'dhimu lillah, èngghi ka'dinto ngagungngaghi dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dhâddhi kadhi ka'dinto jhughân. Lafdzul jalalah dimuliakan. Bâdâ lafat Allah, bâdâ lafat Muhammad, bâdâ ayat Al-Qur'an. Minimal hal ka'dinto bhâi yang kita muliakan. Ponapa polè pas sampè' dâ' ka hal-hal sè lebbi, hal-hal sè lebbi. Ayat Al-Qur'an. Mon bâdâ ayat Al-Qur'an, misalnya Al-Qur'anna ampon ancur, atabuyân kessannaghi. Jhâ' nya'-bânnya' pèkkèran, èngghi kala', mon ta' bisa diamankan, èngghi dibakar saja. Sopajâ ponapa? Sopajâ lafzul jalalah ka'dinto tetap ada di dalam kejalalannya, tetep bâdâ neng è kamoljâ'ânna. Mon polana pembakaran Al-Qur'an ka'dinto termasuk penistaan agama. Tapè membakar untuk memuliakan, nèka ka'dinto insyaallah tidak termasuk di dalam penistaan agama. At-ta'dhimu lillah, ngagungngaghi dâ' ka ajunanna Allah, wasyafaqati li khalqihi, bân bersifat kasih sayang, bersifat lemah lembut li khalqihi, ka'dinto mè' sala cèta' dhika-dhiyâ. Li khalqihi, èngghi. Nèka terros tertulis li khalqalihi. Dhâddhi ka'dinto li khalqihi, bersifat baik, bersifat lemah lembut, kasih sayang, li khalqihi, kepada semua makhluknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik makhluk sesama manusia, makhluk sè aropa binatang, makhluk sè aropa tumbuh-tumbuhan, ka'dinto. Seharusnya memang betul-betul kita sayangi. Kadhi ponapa yang sè èkoca' kita menyayangi? Èngghi, jangan menggunakan kalau memang tidak diperlukan. Karena ponapa? Karena sadhâjâna ka'dinto mon èkoca'a, sadhâjâna ka'dinto makhluk odi'. Bâdâ makhluk odi' sè anyabâ, bâdâ makhluk odi' sè ta' anyabâ. Bâto, ka'dinto bisa èkoca' makhluk hidup juga. Karena ponapa? Bâto ka'dinto bhendher lakar ta' bu'-kelbu'ân. Mon nangalè bâto akelbu' sial sadhâjâ. Tapè ka'dinto odi'. Dalam hitungan waktu 100, 200, 500 tahun, ka'dinto bâto ollè rajâ, ollè rajâ ghân sakonè' ka'dinto. Sebagaimana tana, tanana bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Madhurâ. Ka'dinto, onèng mon Madhurâ ghi' belum ditemukan ada penelitian. Manabi Jhâbâ, Pulau Jawa ka'dinto. Manabi Pulau Jawa ka'dinto, jhâ' sakènga'a ollè ngèrset. Pulau Kalimantan, ka'dinto èpangghi. Sabbhân taon, Pulau Kalimantan ka'dinto ollè ngèrset dâ' bârâ'. Bân taonna ghân sakonè', ghân sakonè', ghân sakonè'. Bilâ ollè sataon, ollè 7 senti. Ngèrset, ngèrset. Pada akhirnya juga akan terjadi benturan. Karena lakar lambâ' ka'dinto, bhumè asalla nyettong, akan terpencar kembali, bân ka'dinto pada akhirnya akan terbentur kembali. Jadi, berbuat baik, berbuat lemah lembut, jhâ' dhâk-ghendhâk terhadap sesama manusia. Jhâ' bân-sarombân aghuna'aghi, ponapa nyamana, makhluk-makhluk hidup lainnya. Termasuk ka binatang. Jhâ' dhâk-ghendhâk ka binatang. Tekka'a binatangnya ka'dinto èsambellia, ada tata krama yang tetap perlu kita perhatikan. Bânnè pas la jhunè'è poko', anu, polana mollè ta' patè bânnya' tèng-bâlintengnga, embi'na pas èjhep-onjhebbhâghi ghâllu sè èsambellia. Ta' kèngèng ka'dinto, tetep kodhu ada akhlaknya juga. Termasuk jhughân ju-kajuwân. Tamen jhâghung, jhâghungnga buru tombu ghi' ta' seddheng èangghuy, èbâta'. Ponapa nyamana èbâta' ca'na? Ètas-tas. Èngghi mon lakar èkaparlo, èngghi èyatorè. Mon ta' èkaparlo, èngghi jhâ' kalako cara parètonganna. Kodhu ada kasih sayang terhadap semua makhluk. Kaqaulihi ta'ala, ka'dinto dhika-dhiyâ Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbuwâghi, "Aqimus sholata wa atuz zakah." Aqimus sholata, jhennengngaghi, paistiqomah bâ'na kabbhi ngalaksana'aghi sholat. Parènta kaangghuy sholat ka'dinto parèntana aqimus sholah. Jhennengngaghi sholat. Paistiqomah ngalakonè sholat. Bânnè waf'alus sholat, bân lakonè, bânnè ca'-oca'an lakonè. Karena ponapa? Karena sholat ka'dinto aropa'aghi lalakon sè kodhu dilaksanakan terus-menerus. Wa atuz zakah, dan tunaikan zakat, bân laksana'aghi zakat. Zakat èngghi sesuai dengan ponapa nyamana harta yang dimiliki. Manabi bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ andi' harta sè neng-enneng, bânnè harta sè èpajhâlân. Andi' harta sè neng-enneng senilainya emmas 85 gram. Èngghi. Ka'dinto, bilâ ampon sataon, wajib dikeluarkan zakatnya. Mon èangghuy ka bisnis, maksudnya ka'dinto, manabi emmas sè èangghuy kan anyama emmas neng-enneng ka'dinto. Bânnè anu. Èngghi, anyama neng-enneng, anyama sempenan, bânnè emmas sè èkadhâghâng. Èngghi. Bânnè emmas sè èkabisnis rèya, Bang. Èngghi. Èngghi. Èngghi, mon emmas sè neng-enneng ghânèka sè anu, sè wajib èpakalowar zakat. Zakat ka'dinto 1/40, otabâna manabi secara persenan 2,5%. Ka'dinto sè wajib èpakalowar. Wajib, Pak. Dhâddhi, anḍi'na 40 gram ta' èngghi? Anḍi'na 40 gram emmas. Tapè ka'dinto kan sè wajib ka'dinto mon pas sanilai 85 gram. Èngghi, sakonè' èngghi. Ta' dâpa' èngghi. Mon cè' sakènga èbitongngaghi ka pèssè ka'dinto, anḍi'na pèssè 1 juta, ka'dinto coma saghâmè' èbuna rèng. Èngghi. 2,5 èngghi. 1/40. Manabi emmas, bitonganna mon anḍi' emmas sanilaiya 85 gram. Dhâddhi, ghânèka pas la èjhubâ'aghi 40. Èbâghi 40, ghi, ghânèka pas sè wajib èpakalowar zakat. Marè tong cara parètongan pèssè. Oke. Anḍi' harta. Jârèya kok bânnè laju emmas sè maksud. Anḍi' harta sanilaiya emmas 85 gram. Èngghi, termasuk obâng ghâruwa maso' kèya. Maksudnya, wajib èpakalowar zakat mon pas hartana, mon pas obângnga senilai bân emmas 85 gram. Èngghi. Èngghi, èngghi maso'. Kan bânnè emmas sè èkabisnis. Èngghi, èngghi minimal. Èngghi. Èngghi. Ghi, mon polana ta' harus langsung ḍâri bhârângnga, misalnya lakar anḍi' emmas ongghu, misalnya anḍi' emmas ongghu 85 gram. Ghânèka èngghi tekka' ta' kosènè mapecca emmas sè bâḍâ. Pon rèken cara parètongan kapèssèyanna bârâmpa, bâgi 40. Ghi ghânèka pas ka zakat. Èngghi. Masa, misalnya, aropa lèng-ghellâng, pas lèng-ghellâng ngaè cècè ka zakat, kan? Kan èman. Èngghi. Èngghi, baik ghânèka aropa emmas, baik aropa harta, aropa obâng, terus macem-macem. Sè penting nilainya sama seperti emas 85 gram. Ghânèka sè wajib èpakalowar zakat minimal 1/40, alias 2,5%. Minimal, batas paling sakonè'na. Èpabânnya'è, sajân saè. Karena zakat bâḍâ sè wajib. Bâḍâ zakat sè anu, bâḍâ sè koca' zakat penghasilan. Sabbhân anḍi' penghasilan, tekka'a ta' mètong kosènè ollè emmas bârâmpa gram, èkazakat 1/40-na. Sajân saè jhughân. Karena sabbhân-sabbhân zakat sè èpakalowar akan menjadi panyucciyanna ḍâ' ka harta sè èkaanḍi' bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Wa atuz zakah, dan tunaikan zakah. Wa qauluhu ta'ala, "Usykur li wa liwalidaik." Anisykur li wa liwalidaik. Sakèng ta' èpanaro' anna. Asokkora bâ'na ḍâ' ka sèngko', dhâbuna Allah. Wa liwalidaik, bân asakalangkonga ḍâ' ka rèng towa ḍuwâ'na. Asokkor ḍâ' ka ajunanna Allah, asakalangkong bân ḍâ' ka rèng towa ḍuwâ'na. Dhâddhi, jhâ' sakènga'a abâ' Cara parètonganna abâ' bâdâ neng alam dhunnya, sè partama jelas karna lakar èbâdhi sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asakalangkong dâ' ka rèng towa duwâ', karna lakar cara parètongan fisik, cara parètongan kamanossa'an, bâdâna abâ' ta' leppas dâri bâdâna rèng towa duwâ'. Dhâddhi asakalangkong ka rèng towa duwâ'. Rèng towa binè' sakalangkongè karna ampon hamil selama 9 bulan, menyusui selama 2 taon, arabât sampè' dhâddhi na'-kana' sampè' tao ajhâlân, mulai dâri bayi sampè' dhugghâ dewasa, sampè' bisa berpikir, sampè' bisa nyarè èlmo, akhirnya dengan èlmo sè èkaandi' bisa dhâddhi orèng sukses. Èngghi sukses, jhâ' laju okor ka dâlem masalah kadhunnya'an malolo. Orèng polana banyak mengukur kesuksesan dari urusan kadhunnya'an. Sukses di dalam kadhunnya'an èngghi memang maso' dâri bagian kesuksesan. Sè tantona pagghun bâdâ bhidhâna masalah hesabbhâ. Orèng cangkolang-cangkolanga, orèng mèskèn bân orèng soghi, sanajjhân padâ maso' ka sowarghâ, maso'na aghilèr, ella'na 500 taon. Sè mèskèn kaadâ' èpamaso' ka sowarghâ, sè soghi 500 taon aghi' buru èpamaso' ka sowarghâ. Sampè' èdhâbuwâghi jhughân bâdâ neng è kètab napa engko' loppaè. Sampè' bâdâ èdhâbuwâghi orèng terakhir sè maso' ka sowarghâ anyama Juhaina. Juhaina. Alhamdulillah, rassana mon lingkungan Bertombet sobung sè anyama Juhaina. Di budi, jhâ' sakènga'a. Ghânèka sè Juhaina ghânèka kalowar dâri naraka di budi, berarti dâ' remma ghi nyamana. Èpakalowar dâri naraka, di budina, sè pas bisa èpamaso' ka sowarghâ. Dhâddhi, kalowar dâri naraka di budi, maso' dâ' ka sowarghâ di budi. Orèng sè anyama Juhaina ghânèka. Dhâddhi, èngghâl jhâ' kanyama. Mon misalla andi' katoronan jhâ' nyamaè Juhaina. Tako'-tako', naudzubillah. Wa ruwiya an Uwais Al-Qarni, bân èriwayattaghi sareng Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni carètana panèka kan ampon onèng sadhâjâ. Sala sèttong orèng sè palèng abhâktè dâ' ka rèng towa binè'na. Orèng towa binè'na, enta' kalèrowa orèng Yaman. Enta' kalèro orèng Yaman. Terro alakonana, terro ngalaksana'aghiyâ ibadah haji. Ummina terro ngalaksana'aghiyâ ibadah haji, karna seppo ta' bisa ajhâlân, èghândhung dâri naghârâ Yaman sampè' dâ' ka Mekkah, dâ' ka Madinah. Èghândhung. Sementara jaraknya, aduh, èbuwân kilo. Èbuwân kilo mon ècampor. Dâri Mekkah ka Madinah bhâi, pon 600 kilo. Dâri Mekkah ka Yaman, dâri Yaman ka Mekkah, engko' korang lebbi 1800 kilo. Angghep jhâ' sakènga'a bolak-balik Jakarta Madhurâ. Buru dâpa' dâri Yaman ka Mekkah. Ètambâi 600 kilo lagi ka Madinah. Èghândhung. Dâri abhâktèna. È dâlem riwayat, sè anyama Uwais Al-Qarni, dhâddhi sè èdhâbuwâghi ta' pernah tapangghi sareng Rasulullah. Dhâddhi, ta' bisa èkoca' sahabat. Karna ta' pernah tapangghi sareng Rasulullah. Uwais Al-Qarni adhâbuwâghi, "Marartu fi ba'di siyahati." Dan kaulâ tatemmo, ca'na sè Uwais Al-Qarni, "fi ba'di siyahati," di dalam sebagian perjalananna, dharma wisatanya kaulâ, sakèng berwisata ajhâlân, è dâlem perjalananna, ento ta' èjellassaghi ponapa perjalanan sè nojjhu Mekkah Madinah. Pokokna è dâlem sèttong perjalanan tapangghi bi rahibin, kalabân pendeta, kalabân rahib, pendeta Yahudi. Faqultu, maka sè Uwais Al-Qarni ka'dinto mator, "Ya rahib, duh Bapa' Pendeta. Ma awwalu darajatin yarqahal muridu? Dhu, Pak Pendeta, ponapa derajat pertama, derajat sè paling diutamakan di dalam masalah kaangghuy ollè naè' dâ' ka derajat sè lebbi tèngghi? Ca'na lalakon ponapa sè parlo èkalako sopajâ bisa naè' dâ' ka derajat sè lebbi tèngghi, ca'na sè Uwais Al-Qarni. Faqala, maka ka'dinto pas ajâwâb sè pendeta ka'dinto, "Raddul madhalim," èngghi ka'dinto. Raddul madhalim, nolak dâ' ka orèng-orèng sè sakènga'a, sè tertimpa kadzaliman ka'dinto. Abhânto, dibantu, ditolakkan kadzaliman sè ètarèma orèng sè kasebbhut. Artèna, èbhânto kaangghuy nyegghâ'aghi sopajâ kadzaliman sè èlakonè orèng dâ' ka orèng sè èkadzalimana ka'dinto dicegah sopajâ tidak terjadi. Raddul madhalim. Sè kapèng duwâ'na, wa khiffatudz dhahri. Minat tabi'ati. Èngghi ka'dinto meringankan beban, madhemmang dâ' ka gherdhung, jhâ' sakènga artèna. Madhemmang gherdhung minat tabi'ati, dari berbagai macam beban. Artèna, abhânto madhemmangngaghi dâ' ka bebannya orang lain. Fa innahu, karna sangghuna hal sè kasebbhut, la yas'adu lil abdi, ta' bhâkal naè', lil abdi, dâ' ka sala sèttong kabulâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' bhâkal naè'. Seseorang ta' bisa naè', ta' bisa ongghâ. Sanajjân amalla ka'dinto èkalako, tapè wa alaihi tabi'atun, tapè andi' beban. Dhâddhi, cara parètonganna cangkolang-cangkolangnga, orèng kaangghuy ongghâ dâ' ka tingkat sè jhâng attasan, mon pas abâ'na membawa beban, ka'dinto èngghi ta' bisa ongghâ. Sanajjân bisa aberrâ', malarat. Nah, dhâddhi ka'dinto salah satu cara menghilangkan beban ka'dinto èngghi è antarana èngghi ka'dinto raddul madhalim. Mencegah terjadinya kezaliman kepada orang lain. Au madlamatin, atau, oh, ka'dinto. Wa alaihi tabi'atun au madlamatun. Èngghi ka'dinto mencegah adanya beban sopajâ ta' andi' beban sè aropa kadzaliman dari orèng laèn. Kadzaliman. Bâdâ, abâ' ka'dinto bisa cè' sakènga ngaonèngè seseorang akan melakukan kadzaliman kepada orang lain. Abâ' ka'dinto pas andi' kasempadhân tor bisa ngèrèng kadhi ponapa supaya bisa dicegah kadzaliman ka'dinto sopajâ tidak terlaksana. Wal maqalatu tsaniyatu, wallahu a'lam bissawab. Insyaallah, moga-moga ta' mangghiyâ udzur dalam parpangghiyân berikutnya bisa